Нуучча улуу суруйааччыта Александр Сергеевич Пушкин Степан Саввин «Күн дьирибинэ» тылбааһа. Кыһыл көмүс бөтүүкчээн туһунан остуоруйа. Ханнык эрэ саарыстыбаҕа, хайа эрэ судаарыстыбаҕа аҥнан олоотто үһү аар албан ааттаах Дадон саар. Эдэригэр уохтааҕа, эргим дьонугар кырыктааҕа, онон ыалларын аймыыра, олус чобоотук баттыыра. Кырдьан кини уоскуйбута, сэриилииртэн сынньанарга, сылааска, сымнаҕаска сыламныырга баҕарбыта, ону баара, ыаллара оҕонньору уоскуппакка олоҕун аймыыллара, ороскуоту дьайаллара. Саарыстыбатын маныырга, саба түһүүттэн харыстыырга хараҥа элбэх сэриини харабыл тутара кини. Бойобуодалар симмэттэр, ол үрдүнэн син тииммэттэр, өстөөх соҕуруу дииллэрэ олоро илинтэн кэлэрэ. Муҥнаан, сиртэн үүрбүттэрэ муоранан күөрэйэллэрэ, уордайан дадуон ытыыра, утуйар уутун умнара. Түөс-маас буолар үйэтигэр түбэстэ өлүү дүрбүөнэр. Синэ биир диэн муударайтан, сир түннүгэ аттакыттан көмөлөстүн диэн көрдөстө, көтүттэ онно көкөтө. Аттакыта тиийэн кэллэ, аҥнан Дадон саарга киирдэ, мөһөөҕүттэн ылан биэрдэ кыһыл көмүсчээн бөтүүгү. Олорт эн бу көтөрү үрдүк үөрбэ үрдүгэр, Дадон саарга кини этэр, субу кыһыл көмүс бөтүүк, маныа эйигин үтүөтүк, тула эйэ эккэ буолуо, оччоҕо им-дьим олоруо, оттон чуут-чуут хантан эмэ сэрии кэлэр сибикитэ уоран саба түһэр бэлиэ, атын далдьархай биллиэ, Бөтүүгүм сонно эмискэ тарааҕа хоройо түһүө, сапсыныа уонна үөгүлүө, сэрии иһэр сирин этиэ, сирэйинэн онно эргиллиэ. Ыраахтааҕыта махтанна, кыһыл көмүс биэриэх буолла. Дьэ, хор маннык үтүөҕэр, диэтэ Дадуон үөрүүтүгэр, туохха да эн баҕардаргын тута толоруом барытын. Саарыстыбаны бөтүүкчээн маныыр ол үөрбэ үрдүттэн, куттал көстө түстэр эрэ эрэллээх харабыл эмискэ соһуйбуттуу өрө битийэр, ол диэки бөтүүк хайыһар уонна хаһыытаан хахаарар, куттаммакка кики-куу куруук баһылаа бу курдук ыаллара да чаҕыйдылар, сэриилииртэн туттуннулар, кинилэри Дадон кэһэттэ, кимиэллээхтик харда биэрдэ. Икки сыл эйэ турда, ичээн көтөр им-дьим сытта. Биирдэ Дадуон саар соһуйан уһугунна аймалҕантан: «Күн саарбыат! Норуот аҕата! Бойобуода хаһыытаата! Судаар, уһугун, абыраа!» «Тойотторуом, бу туох буолла?» дьааһыйда Дадуон ыйытта. «Алдьархайда! Ол хантан?» Бөтүүк эмиэ үөгүлээтэ, куоракка өлүү тирээтэ, эппиэттээтэ бойобуода, саар түннүккэ сүүрэн барда, онно көөртө иннигэр бөтүүгэ үөрбэ үрдүгэр тус илин диэки хайыспыт кынаттарынан лаһыйбыт. Бытаарар сатаммат, чэйиҥ, аттары суһаллык мииниҥ! Улахан уолун баһылатта, Дадуон илин сэрии ыытта. Бөтүүк онтон уҕарыйда, айдаан араллаан уурайда, Дадуон саар эмиэ уоскуйда. Сэрии баарта аҕыс хонно, сурах төрүт кэлбэт онно. Сэрии буолта биллибэтэ, сурук-бичик диэн кэлбэтэ. Бөтүүкчээн эмиэ хахаарда, саар хатылаан сэрии тарта, улахан уолун быыһата оччугуйун аны ыытта. Бөтүүкчээн эмиэ иһийдэ, сурах диэн эмиэ мэлийдэ, аҕыс хонук эмиэ ааста, бар дьон куттала улаатта, ичээн көтөр били бөтүүк эмиэ үөгүлүүр сүрдүк, саар үсүһүн сэрии тарта тус бэйэтэ баһылаата, Илья пророгу ааттаата илин диэки айаннаата. Түүнүн, күнүһүн бар да бар, сэрии күүһэ бырда быстар, Кырдьык кыргыс суолун, кыдыһыыны, дьону көммүт булгунньаҕы Көрбөтөх өрүү Додуон саар, туох дьиктиний диэн мунаарар, ахсыс күнүм эстиитигэр сэриитин хайаҕа тиэрдэр. Күкүр хайалар быыстарыгар солко отууну саар көрөр. Ньим курдук кини тула дьикти уу чуумпу турара. Дадон көөртө. Хапчаан иһэ кини ыыппыт сэриилэрэ бары кыдыллан сыталлар. Саар отууга харбыалаһар дьулаан ынырык хартыына. Саар бэйэтин икки уола, куйах суоҕа, сыгынньахтара бэйэлэрин хардарыта батыйанан батарыта үөлсэн өлө сыталлара. Хампа оттоох киэҥ кытылга хаан билик буолбут кырыска кинилэр икки аттара кулун босхо сылдьаллара. Оо, оҕолоотор оҕолорум түбэспиккит, муҥум-сорум, мойбордоох мохсоҕоллорум өлөр күнүм кэлбит, дьонуом диэн ытаата ый-хай тута. Дьону бары марылаата, киллэм хотуунчуктаата, хайа сүрэҕэ хамнаата. Онно эбэтээ, эмискэ отуу аана тэлэлиннэ. Сарсыардааҥҥы саһарҕалыы сандаарыйа чаҕылыҥныы Шамаханскай сарыысса Дадон саарга таҕыста. Күнү көрбүт түүҥҥү кыыллыы кыыһы көрөөт иирдэ тамты, уолаттара өлбүттэрин умна оҕуста дьэллигиҥ. Сарыысса наскыйан тиийдэ, мичээрдээтэ, сүгүрүйдэ, иллээхтик илиитин ылла, отуутугар илдьэ барда. Онно киирэн остуол тарта, ас бэрдинэн айах тутта, солко барча кырабаакка сыалыы тутан сынньатта, кэрэтигэр балыйтаран кыыска алыс абылатан Дадон саар баһын бэриннэ, уйгулаата биир нэдиэлэ. Тиһэҕэр тиийэн дуоһуйда, сэриитин дьонун хомуйда, сарыыссатын эмиэ ылла, дьиэтигэр кини хоҥунна. Сымыйа кырдьык сэһэннэр иннигэр суолга диэлийэллэр, куоракка киирэллэригэр норуот күйгүөрэ көрсүһэр. Сарыыссаны, Додуон саары батыһа сылдьаллар бары Додуон дьонун эҕэрдэлиир, эргим-ургум көрүтэлиир. Эмискэ бар дьон быыһыгар арай кини чугаһыгар куобах маҥан бэргэһэлээх, куба маҥан баттахтаах аар аттакыта хоройон алтахтыырын көрдө Додуон. «Бэй даа, дорообо аҕаккаа» диэтэ Дадун аттакыга, «кэл эрэ манна чугаһаа, кэпсээ-ипсээ туох наада?» «Күн саарыам» диэтэ Муударай, «аахсыыһыбыт биһи, арай, өйдүүгүөн, били үтүөбэр тылгын биэрбиккин үөрүүгэр туохха да эн баҕардаргын толоруом мин диэн турардааххын. Бэлэхтээ миэхэ бу кыыскын, Шамаханскай сарыыссаҕын» Саар ураты соһуйда: «Тугу диигин?» диэн баргыйда: «Эн харааччы иирбиккин дуу, искэр абааһы киирдэ дуу? Ол-бу буол эрэ, бэдигим, мин кырдьык тылбын биэртим, билбэккин да ол да буоллар бары-барыта сиэрдээх буолар, тоҕо эн кыыска бэһирдиҥ? Билэҕиэн, эн мин киммин? Көрдөө эбээт эн манньаҕын, биэриэм мин эн талбыккын, баҕар үптээ, барҕа баайда, баҕар байаар чыынына, баҕар бэйэм миинэр аппын, саарыстыбам да аҥаарын. Туохха даҕаны кыһаммаппын, бэлэхтээ миэхэ бу кыыскын, Шамаханскай сарыыссаҕын, диэтэ кырдьаҕас хардатын. Ыраахтааҕы силбиэтэннэ ыга кыыһыран силлээтэ: «Оччоҕо, чэ, суох, билбэппин, ончу тугу да биэрбэппин, бэйэҕин бэйэҥ эрэйдиигин, кээр буол тыыннаах эрдэххинэ, илдьэ барыҥ эрдэтинэ» аттакы мөккүһэн барар, куһаҕан саардыын хадьардаһар. Дадуон ураты уордайда, торуосканан сүүскэ хаайда, оҕонньоро өлөн түстэ. Куорат өрө дьигиһийдэ, сарыысса күлэн ха-ха-хаах санаатын да санньыппатах, оттон Дадуон куттаннар да кыыһыгар күлэн ымайда, тиийэн куоракка киирдилэр. Эмискэ собуон ньиргийэр, бар дьон көрөн турдаҕына бөтүүк үөрбэттэн ыстанна, көлөөскөҕө көтөн тиийдэ, Дадуон саар баһыгар түстэ, оройго саары тоҥсуйда уонна төттөрү көтө турда. Дадуон саар охтон түстэ, орулаата, онон бүттэ. Онно суоҕун кэриэтэ сарыысса эмискэ сүттэ. Остуоруйа сымыйа да, үөрэх буолар ыччаттарга.